Panyasa voice box tafuna tikubweretsereni kulankhula kwa mkulu wina amene akunena kuti amasapota chipani cha United Democratic Front UDF, ndipo mkulankhula kwa mkulu ameneyu akunena kuti chipani cha United Democratic Front UDF chikulowa pansi chifukwa chokuti chikuponderezedwa ndi mpingo wa akatolika kapena kuti Roman Catholic mu Chingerezi. Tisanapititse nkhanizi timangofuna kuti tinenetse pano kuti Nyasa voice box ndi platform imene simalimbikitsa kusankhana mitundu kapenanso kusankhana mipingo pa Chingerezi. We are not here to promote intolerance based on ethnicity, tribal kapena religious beliefs. Ife pano cholinga chathu ndipereka mpata kuti Amalawi azilankhula zakukhosi mopanda mantha mosaopa pamene ndale zathu akuzionera kuno kwathu ku Malawi. Ndikhala limodzi tamvera akulu amenewa, ngati mugwizane nawo mutiuza, komanso ngati simugwizana nawo mutiuzanso in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. Okay, mufuna ndikufotokozereni motere. Mwina simukudziwa ku Malawi kuli chonchi. Ku Malawi dziko lija linagawika magawo atatu. Gawo loyamba Eastern Region ndi Southern Region. Pankhani yokhuzana ndi andale achipembedzo kumene kuja kunapangidwa hando ndi a Roman Catholic. Mavese Eastern Region ndi Southern Region inapangidwa control ndi a Roman Catholic. A Roman Catholic dera limene lichala malitenga ndilawo, ndipo munthu akabwera kusapanga ndale kumwera kapena ku Eastern Region amafunisisa kuti asipanga za iwowo ndipo asapange mistake. Akapanga mistake amamuukira asapanga za iyeyo, amapanga against iyeyo. Central Region ili mmanja mwa Anglican amati CCP, ndi chifukwa chake mmaona kuli Nkhoma Synod, komanso mukapitanso ku Northern Region kuli CCP imene amati Livingstonia Synod. Ndiye ndale zikamachitika ku dziko la Malawi, kani imene imachitika ndionena kuti azipembedzo awawa amatengapo gawo, and akatenga gawo amamenyera kampeni anthu awo amene akuzoza kuti akalowa anthu awawa azakhala akuthandizira kuti ifeyo ngati mpingo tizipindula. That's why mmaona MCP ndi Roman Catholic palibepo bali kuchokera kale chifanira kuti MCP ali pa Central Region, and ubale umene amapanga yo amapanga ndi chalichi zimene zimapezeka pa Central Region. Ngati ulendo Assemblies ndi imene inapanga contribute kuti MCP loweso mboma. Ndiye ngati zizi simukudziwa ndi zimene zimapangisa kunena kuti ndale kamachitika pa Malawi pachapo munthu wina akazooneka kuti ndonyozeka. Chimene ndi chifukwa chani UDF ku Southern Region padakali pano pa ikupangidwa boycott, ikupangidwa zoti izioneka ngati kulibeko. Nkhani yoyamba ndi otere, ataona kuti UDF ikulamula and most of the people amene ali mu UDF ndi achisilamu, kumene kuchako a Roman Catholic sizinawasangalatse, anaona kuti akuluza base ya chipembedzo yomwe ndi part of business yawo. Zotsatira zake anapanga zotheka kupusha kwambiri Abakiri Muluzi Japansana kuti afike point yoti asankha munthu amene salinso Silamu. That's why Abakiri Muluzi pochoka anasankha Bingwa Mutharika ndi kusasankha vice president awo khala Akasimu Chilombo. Bingwa Mutharika atangolowa anapangidwa encourage ndi anthu achiroma kuti achoke kumeneko ku UDF apange chipani chawo. Cholinga chonena kuti achipange dampu chipani cha UDF. Roman Catholic ampange support yeu cha apange chipani chimene chipange ubale ndi anthu achawo. Alole chibuseto. Maoneti ndiye ndi chifukwa chake munaona anthu amene analimbikira zinthu zimene chazo ambiri anali ma Romans. One of them anali Kaliati, and Kaliati anawauza Malawi kumene kuja kunena kuti Asilamu kwawo ndi Libya akuzo kuchoka azipita kumene akufuna koma kumene kuja kulibeko malo awo. Maveseti ndi kuyambira pamene pachapo kunayambika kampeni yonena kuti kupezeka Msilamu wina aliyense okhala candidate asazapangidwe support mwanjira iliyonse. Ma social media muzikhala kunyoza anthu achisilamu, ma radio musakhale kupanga contribute kapena kuti kumapanga kumalengezesa nkhani za chisilamu olo chipani cha UDF tayi zonse zimene akhala kupita ku campaign kuti muone kuti muone mukapezonena kuti advertisement yawo inali yokokera imangochitika ma social media, koma ma radio samayika. Akapita kukampanga interview amapanga interview ama negative yosonyeza kunena kuti munthu chayo sali mbali yoyenera. Mwamveseti ndiye munthu amayankhula kuti iye ndi chifukwa chani imene munayambira muja Mulungu sakuyankhani. Ayi, Mulungu amamuyankha wina aliyense malinga ndi pempho lake. Ndi chifukwa chake Satana mpaka napano adakali ndi moyo sanamuphe.
cholinga chonena kuti anthu apitizebe kupanga chisankho chimene tsiku lachiweruzo Mulungu akasankhe kuti pakati pa opemphera ndi osapemphera akuchuluka ni ndani, nanga chifukwa chani amapanga zimenezo, pakakhala palibe excuse. Ndiye UDF ikuchita kumalizidwa dala ndi achipembedzo cha Roman Catholic. Ndi chifukwa chake mu 2014 atipita Mutharika atayamba kugwira ntchito ndi Atupele Muluzi, a Roman Catholic anampanga encourage Chilima kuyambisa chipani chotchedwa UTM. Nkhani yake inalionera kuti apange ataki a DPP chifukwa choti akupanga mgwirizano ndi Asilamu, zomwe zipangisebe kuti Chisilamu just chibwerere kukhala ndi influence dziko la Malawi. Maona ataoneka kuti a UTM akanika, analolera kuchitenga chipani chija kukachipereka ku MCP. Nkhani yake inalionera kuti athanebe ndi DPP komanso Atupele Muluzi. Ndiye munthu akuona nthawi imene ankapita ku chisankho cha 2020 a UTM anapanga zotheka kulimbikitsa onena kuti ukhale chisokonezo ku DPP, and ambiri achikhristu ngati achinana mkumwandazi zawo amene ano ndi maudindo DPP kuja sanagwire ntchito ya campaign, and campaign ya ku DPP inagwiridwa yokha m'manja mwa Atupele Muluzi kuzungulira dziko la Malawi. Convoy yonse ya president imene ndi Atupele Muluzi. Ndiye zimene zichazo kwa anthu amene alibe knowledge samadziwa, koma kwa anthu ife amene timadziwa tili ndi knowledge amene timapanga investigate ndi kumadziwa zimene zochitika pa ground pa physical kapena kuti hidden. Timadziwa unena icho chikuchitikapo cholinga chake ndi chakuti. Etu brother wanga, ndiye pepani audio iyi ipanga spark controversy ikupwetekani. Ena siyasangalatsa koma reality ya ku Malawi padakali pano pandi imeneyo. UDF ndi chipani chachikulu komanso ngakhale chitakhala kuti chawina ochilengezesa kuti chawina chipani cha UDF sangapezeke atha kulolera onena kuti achipase mphamvu china chifonera kuti nkhani imenepo yavuta ndi yachipembedzo. Silamu ina alese amene ali ku Malawi azionena kuti saloledwa kuti akhale ndi influence ku Malawi kuja, chifukwa chake ngakhale mu administration ya DPP ulendo sana waike. Nkhani yake ndi imene yoyo, ndeka ya mukufuna kaya simukufuna, ife ena fete mangolankhula izi chifukwa kuti timayikonda politics komanso timachikonda chipani cha UDF. Koma timazozoti kampeni imene ili ku Malawi padakali panopa ndiyo safuna kuti UDF izabwerere, sikuti amadana ndi UDF yo. UDF panopa itaperekedwa kwa Khristu panopa kuti iperekedwe kwa Khristu itha kubwereranso kumwera kuti okhani yamphamvu, komano samayilola chifukwa chonena kuti kuli Asilamu kumene kuja ambiri. Ndiye chimene akudana nacho ndi chipembezocho, nkhani yake ndi imeneyo.